Ndakulandirani tikupitiriza series ya presentation athu amene maphunziro athu amene takhala tikukambirana anayi apitawo tipitiriza achisanu. Ndiyeno apa timafuna tione mbali inaso taphunzira zonsezi ndi tifuna tiloweno ndi baibuloso tionenso kuti nkhani kodi tikupeza gwero lake m'malemba oyera. Ndi tikhala tikupitiriza mbali yoyamba tiona moyo mu Edeni, kenako tiona kuti nanga Atate wathu Yesu Khristu anati chani za nkhani ngati yomweyi. Tionanso mbiri ya dziko ndi tulumikiza ndikuona kuti ngoyenera ndithu kutuluka mwakhala moyo umene wodzidalira. Ndi muli ndine Chisomo ndi chimwene wanga Yohane, sichoncho mbwe? Yes. Ndi tipitirize tione kuti mu Edeni zinali bwanji. Alright, so mbiri that introduction. Tiona tinonzeru iti abasindani anthu ene. Right. So tiyambe kuona. Now, mu Eden. Toyerenga ni Genesis 1 verse 7 to 13 ati bwanji. Ndime 11 imati Mulungu ndipo anati dziko lapansi limere maudzu, therere lobala mbewu ndi mtengo wa zipatso wakubala zipatso monga mwa mtundu wace, momwemo muli mbewu yace pa dziko lapansi. Ndipo kunatero. Verse 12. Ndipo dziko lapansi linamera maudzu, therere lobala mbewu monga mwa mtundu wace ndi mtengo wakubala zipatso momwemo muli mbewu yake monga mwa mtundu wake. Ndipo anaona Mulungu kuti kunali kwabwino. Ndipo panali maudzu, ndipo panali madzulo, ndipo panali mmawa, tsiku lachitatu. Mbiri. So Mulungu choma koyamba asanalenge Eden imene mumafuna kukhale munthu akuyamba ndi kulenga chani zakudya za munthu. So totandano Eden imene akunkonza sakuyamba kaye kudzala munthu wa Eden kukhala kwa Adamu, mwakuyamba chani kukonza zakudya. Right. So tikazona zakudya zitonda tino mauzo onse ndiye tikukamba zachani zimene zimakula ma cereals ndi ma legumes. Ma cereals ndeti zingulu la chimanga, bunga ndeti mapire zimene zimafunika nthawi zina zimatha kufunika fertilizer. Komano ma legumes tikamba zinthu ngati nyemba tedza nzonse zimafunika fertilizer, zimayika nthaka izozo. Ndana kamba za therere kubala mbewu ndeti tukamba za kuti masamba masuza adya zipaso zopereka chani uji zipaso nthangala. Yes. So tukamba suza chani za mitengo ya zipaso tikano zonsezi tona no Mulungu anayika zakudya zonsezi munga zoti zimuthangirire ndani Adamu mu Eden. So tikamakamba za Eden tikamba za mala amene kukupezeka zonsezi zakudya za magulu amene. So tikona muno bwino kodi amalima chotana amadikira mvula. Genesis 2 verse 5, 7 ndi 9 aliya. Verse 5. Ndi zomera zonse za munda zisanakhale mdziko lapansi, ndiponso matherere onse a munda asanamere, chifukwa Yehova Mulungu sanavumbitsire mvula pa dziko lapansi, ndipo panalibe munthu wakulima nthaka. Koma inakwera nkhungu yotuluka pa dziko lapansi nithirira ponse pamwamba pa nthaka. Ndipo Yehova Mulungu anawumba munthu ndi dothi lapansi, nawuzira mpweya wamoyo mphuno mwake, munthuyo nakhala wamoyo pokhala pake pa munthu. Verse 9. Ndipo Yehova Mulungu anameretsa mthaka mitengo yonse yokoma m'maso ndi yabwino kudya, ndiponso mtengo wamoyo pakati pa mundapo ndi mtengo wakudziwitsa zabwino ndi zoyipa. So kuona no kunalibe kulima komano kunali ngati irrigation. Pana tino pasi pamatu kati kanthuzi ngati ma sprinklers imamenda amene amathandiza kuti zinthu zizikhala zikulani zikuthiririra. So irrigation ndinoma kulola chaka chonse. So tikamakhala nafenso kufuna tikhale tikulima tizithanso kupanga zinezo tizitha kudya chaka chonse kusangudikira mvula. So lero timapeza principle ya irrigation. Genesis 2 verse 10 adiya. Ndipo anatuluka mu Edeni mtsinje wakuthira m'mundamo menemo, ndipo unalekana nuchita miyendo inayi. So panayi mtsinje imene imatuluka kudzeraso mundamo mu Edeni.
mwana. So inayi design ya Mulungu chimwe isanatani isanalowe yayi, right? So ndimangofuna kungopereka example nawo kuti no pamene munthu ukufuna upange izizi choyambirira mafuna upange defend metiona oda amene Mulungu anayambira kale zakudya kenako kupanga yani nyumba ya munthu, right? Ineyo mwana tuno dakhato namba kaye zakumunda, of course anayika kaye zipatso na kumanga nyumba mano dakhato nayika kwambiri kumunda za ulimi ndi panopa ndikhupira ndibweze intazowa zambiri zotino zimandibwezeresa cholowa kuti zolowa zimene mapeza ku ulimi zidanthanzo manga nyumba yabwino mwachangu yabwino sopoposa, right? So tikaona nzeru ya Mulungu akuyamba kaye zakudya ena kuno kukonzeserano chani pokhala pa munthu, right? So fani nyumba imangolowesa ndalama Genesis 3 verse 16 to 18 munthu atachimwa chikuchitika chani ati chani wamkaziyo ndipo anati ndidzachulukitsa kusauka kwako ndipo tenga mimba pako udzasauka pakubala udzakhumba wamuna wako ndipo iye adzalamulira iwe. Kwa Adamu ndipo anati chifukwa kuti wamvera mawu a mkazi wako nudya za mtengo umene ndinakuwuzewe kuti usadyeko nthaka ikhale yotemberedwa chifukwa cha iwe kusauka udzadyako masiku onse a moyo wako. Minga ndi mitula idzakubalira iwe ndipo udzadya thelere la mthengo. So anamuza munthu ananda azadya chani thukuta lake kona tukona mkulu yakukhangata kutani ukuta. So ukagwira ntchito uzidya mwana pa nthawi ntchito yake izikhala yolimbana pene nthaka ndiyotani yolembereredwa muone. So ndithu pafunika ndithu kugwira kantchito. Genesis 4 verse 16 ati chani verse 16 kuti ndipo Kaini anatuluka pamaso pa Yehova ndipo anakhala mdziko la Nodi kummawa kwake kwa Edeni. So toona no panali magulu awiri anthu nthawi imeneyo mbumba ya Kaini ndi mbumba ya Seti. So Seti ndi amene amakhala kufupi ndi Edeni, amene mbumba ya Kaini makhala kutali kwa chani kwa Edeni. So panali magulu awiri anthu pa nthawi imeneyo chipangano cha Kaini pamene tikapena Genesis 6 amamwana a Mulungu anaona ndani anthu mbumba ya Kaini namba kotani mbumba ya Seti. So anthu amakhala magawo osiyana mona Seti amakhala fupi ndi Edeni mwanjira ina Seti amapanga kwambiri za ulimi ndi zinazotena pamene Kaini ndi amene anasamuka ndi kumangano mzinda woyamba, right? So tikuona kuti pachiyambipo zimakhala motani, right? So komano tikamakamba za mzinda watsopano umene omboledwa sazakhalemba kukamba ati zakhala utani Chivumbulutso chapter 22 verse 2 ndi 1 Chivumbulutso chapter 22 verse 1 ndipo adandionetsa mtsinje wa madzi amoyo onyezimira ngati krustalo otuluka ku mpando wachifumu wa Mulungu ndi wa mwana wankhosa. Verse 2 pakati pa khwalala lake ndi tsidya ili la mtsinje ndi tsidya lake lija padali mtengo wa moyo wakubala zipatso 12 ndi kupatsa zipatso zake mwezi ndi mwezi ndipo masamba a mtengo ndiwo akuchiritsa nawo a mitundu. So tikaona apapa ndikuzati ndi chibuku cha Chivumbulutso ndi tanthauzo komano tikutha kuona masomphenya akamba za chani za mzinda woyerawe akuti pakati pake pali chani pali mtsinje kutuluka mpando wachifumu mbali yako ndi akupali mizu ya mtengo wa chani wa moyo. So tikuthaona kuti no Mulungu amene anapangira design munthu ngakhala anthu omboledwa azakhala akukamba za mzindere komano tikaona mzinda kusiyana ndi mizinda panope poti muli chilengedwe chambiri, right? So tona natino aone maplan a Mulungu amene atizochitika season awe malingana ndani amunthu. So mangokhala ndi chidwi. So tikamakamba za Sodomu ndi Gomora anaonekera ndi moto wachani wa sufule. So Sodomu ndi Gomora chinavuta ndi chani Luka chapter 17 werenga pa verse 28 mpaka na ibanja verse 28 monga momwemonso kunakhala masiku a Loti anadya anamwa anagula anagulitsa anabyala anamanga nyumba. Koma tsiku limene Loti anatuluka msodomu udavumba moto ndi sufule zochokera kumwamba ndipo zidawononga onsewo. Verse 30 momwemo kudzakhala tsiku akuvumbuluka mwana wa munthu. Tsikulo iye amene adzakhala pamwamba pa chindwi ndi akatundu ache m'nyumba asatsike kukawatenga ndipo iye amene ali m'munda
modzimodzi asabwere kuzake mbuyo. Verse 32 kumbukirani mkazi wa Loti. Verse 33 iye aliyense akafuna kusunga moyo wake adzawutaya, koma iye aliyense akawutaya adzawusunga. So tikamaona za Loti ndithu mwina nchita chifundo chikulandusa mzinda wachani Sodoma kutuluka muzonyasa zimene zinali mmenemo. So tikuthaona kuti pali zisankho zina zimene anthu anapanga ameneyo. Tionanso panopa kutuluka mumzinda wa Sodoma zothandaza chani chifukwa ndikhupa tili ndithu masiku amene wawo a Lot. So tikaona ku Genesis chapter 18 verse 17 mpaka 23 chani verse 17 ndipo Yehova adati, kodi ndizambisira Abrahamu chimene ndichita? Pakuti Abrahamu adzakhala ndithu wamkulu ndi wamphamvu, ndipo mitundu yonse ya dziko lapansi idzadalitsika mwa iye. Ndipo Abrahamu adayandikira nati, kodi mudzawononga olungama pamodzi ndi oyipa? So tikamana za Abrahamu kumbati panali Loti ndi Abrahamu ena akuka limodzi ku dziko lawe kupita ku dziko lina. So zinthu zawo zinachuluka, ziweto zawo ndi zina zotero. Mwanjira na Abrahamu ndi Loti amakhala moyo wa ulima, panga ulima aziweto. So tionanso ndithu atachuluka ana Loti anasankha analokite tigawaneni. Loti anasankha kwabwino fupi ndi Sodoma, Abrahamu anasankha mbali nayo. So Abrahamu ndi amene anapamusa anzake. Ndimangofuna songodyezera chinthu ineyo ndikumba anthu amene ndimakambirana ndi mzanga ndimati amwene kunoko ndiye kuli quiet. Ukakhala malo tino uliminda kumakhala quiet kwambiri. And sizi titapangayi naipeza nthawi zanga kuti uyende umayenda long distance ibe nthawi zimene ndikawayenda ndimakhala ndikupemphera, right? So sizi titapangayi say inandidzera kuti ndipange nthawi iti imeneyoyo, right? My ideas ambiri amawali kuti tipange amanipeza. So tiona Abrahamu anali munthu otino amakhala moyo ngati wakumbali choncho, amakhazi nthawi yayitali kuti athe kupemphera ndikutha kuzindikanso mawu andani a Mulungu, right? So tiona kuti Mulungu apati yayi sindingambisira Abrahamu. So tiona kuti Abrahamu pamene nkhani yotchuka chanamba kuchondera za moyo wandani wa Lot, right? So ndimakufunanso nati pambali potino tikupanga za business yeti amene tili malo achiti nthawi sapaderaso tino tithenso kupemphera. Munthu utha apemphera panali posimezo mzoona, right? Mono zimakhabe zosiyana tino oyera kwa ntchito 7 koloko 6 koloko kanthawi kamakhala chepa ungodya yeti kenako basi uoneso zapakhomo kuti ukhale nthawi yoti yeniyeni yopemphera ni mamalo basi, right? Ine ukakhala nato uli kumbalibe choncho umakhabe ni nthawi yambiri kuti upange zako, right? So ndi mangonaso kuno choncho titole Genesis chapter 9 verse 10 to 15 arinyana verse 10 koma anthu aja anatulutsa dzanja lawo namulowetsa Loti momwe anali iwo mnyumba natseka pa khomo. Ndipo anachititsa khungu m'maso mwa anthu amene anali pa khomo pa nyumba, aang'ono ndi akulu, ndipo anavutika kufufuza pa khomo. Ndipo anthu aja anati kwa Loti, kodi muli nawo ena pano? Kamwini ndi ana ako amuna ndi ana ako akazi ndi onse ali nawo mmodzi muno atuluke nawo m'malo muno. So tiona kuzera mapemphero a Abrahamu anapumusana ndi Lot. Ifenso tiso nditumikira amene tingathe kupemphera anthu ena kuti Mulungu atuluse kumalo awo amene aphimbika, right? Pali mayesero ambirimbiri amene anthu akukumana nawo, mavuto ambanja, right? Mavuto achuma, right? Mwanefeyo ngati tili amithenga ka Mulungu nthawi tinotekhaso ndi utumiki wanga wa Abrahamu mwazati ine chabwino zandiyera ndili ndi yese zanga zaera mwana kuti utisamuza Mulungu, right? So utumiki wa Abrahamu amene anaonesa wawa ndimenenso tikufunika ino ndine tikhale nawo kuzowana umapemphera mwanenedwa kwa Mulungu za miyoyo yawo ena imene akukamba. So akamati kumbukira mkazi wa Lot, right? Abrahamu anapemphera kuti Lot ndi banja lake silipumuke. Mono aliyesa amene kupemphera zizowana atino aliyesa amakhala ndi choice, aliyesa amakhala ndi chisankho kuti atani pange. So tiona natino so chaulere kumana aliyesa apangapo chisankho kuti achitha kuchitani kapena chani kapena. So Lot tizowana atino anapempha tino apite kuti midzi tinatatifu tani ng'ono kwete
imene inali mudzi wa Zowa. Mono Sodoma ataonongeka, Zowanso anazaonongeka pamodzi. Ena kulota anazapita kuti kumapiri. So inafika nthawi lino Loti anapita kuti kumapiri. So nakufuna kungonjezera kunena kuti Miyambo 31 verse 16 tikamba za country living akuti yani Miyambo 31 verse 16 asinkha za munda naugula naoka mipesa ndi zipatso za manja ake. So nkhani ikulu ya mkazi wa nzeru mafunika uyang'ane mundawo kuti zomwe kuganiza ni mundawo zigwira, right? Mundawo kausinkha ufunika kuti ugule panopa chuma chathu chingolowa pasi. Tsiku ndi tsiku. So nthawi bwino ogula malo ndili linoyi ndifotokoza panopa posachedwa malamulo aza malo asintha, right? So ngati mulibe malo panopa munazitha zavutirapo kapena muthafunika muduse ma procedures oyenako ovutirapo kuposa amene zokhala panopa, right? So ndithu ukakhala ndi malo ngabwinonso uzapo chani zipatso, right? Bible sikulesa munthu kuti asazale chani Palanthino amati ayi ukapeza malo iwe uzikhala moyo wapemphero basi usazalepo zipatso iwewo ndeti sudula ubwaka kaesi apapo teni tikhale practical. Bible tino ukapeza munda uyikepo chani zipatso uzidya zipatso zamanja, right? Miyambo 24 verse 27 adiya longosola ntchito yako panjapo nuyikonzeretu kumunda pambuyo pake ndi kumanga nyumba yako. So ukapeza nyumba imene tino choyambirira ukapeza malo pepani choyambirira kungomanga mwine ka boys school zikufikira ina kuyamba kulongosola za kumunda, right? Ukalongosola zonse za kumunda kuti ndo walima wakulula yeti zimene zikakuthandiza kumanga chani nyumba ija. Komanso ufuna usambukire kumalo kuti zikakhala paweka nikapo choyambirira konsida choyambirira ndiyani chakudya. Ngati uli ndi chakudya ndoti mapakhala panga cut down macost ambiri. Ngati uli ndi chimanga wapanga, ngati uli ndi masamba wadulaso macost, right? So Bible longosola tino ukonzeka iza chani zakunja zakumunda ambirira zimene kenako umange chani nyumba. Pata nyumba utha kukhalamo ka mwezi kuti mono utakhala mu nyumba libe chakudya nzochiteso manyazi, right? Ngati Miyambo 28 verse 19 adiyani verse 19 wolima munda wake zakudya zidzamukwanira koma otsata anthu opanda pake umphawi udzamukwanira. So uli ndi malo kunja koma daily basi asisi sari ya lero ayi daily nkhani zambirimbiri nkhani mama mpaka mazulo nkhani zokhazoka, right? Thousand mene nali kumalo kwanga uja maziko mama nditi tipangiratu devotion ndidya kachakudya kinake ndeti ndikalowa ndeti zikoloka ndeti nzibwa kudya ma 11 kudya ma 10 ndimagwira ntchito daily nditi kenata amenepo basi ndetino tione zina, right? So uzitha ku lima munda kupanga kuika mabedi kuika chani. So kugwira ntchito zakudya zikukwanira mwana ukangamba ukhawo sara mzopanda pachi nkhani abwala mphayi ndi kutani ukwanira. So ena kuwapeza tino pamba kunyozesa chani kuti akulaja mara apanga zaulimo mayi amene simene achakachira ona. So Yesaya 30 verse 15 to 16 adiyani verse 15 pakuti atero Ambuye Yehova woyera wa Israeli nkubwera ndi nkupuma inu mudzapulumutsidwa, kukhala chete ndi nkukhulupirira mudzakhala mphamvu yanu ndipo simunafuna. So nkhani yakuni yana kudalira wa Mulungu muchina ichonse imene tingatani tingapange. So verse 15 makamba zakudalira kwa ndani kwa Mulungu, edi amene tilabwerere mbuyo ndudalira pa iye muchina ise tingapange imene chimene chimatani chimatipulumutsa. Tikadalira pa Mulungu timakhala chete, right? Ndimuone verse 16 aliyani verse 16 koma munati ayi
pakuti tidzathawa pa akavalo chifukwa chake inu mudzathawadi ndipo ife tidzakwera pa akavalo aliwiro chifukwa chake iwo amene akuthamangitsani adzakhala aliwiro. So pamene munthu ukufuna kupanga zinthu mwa mphamvu yako chipachika chanu makhala ndi maplani, right? Kono maplani ako satheka chifukwa tisonekepo ndani. So chachikulu ngati munthu akufuna apange step imeneyo tino ambe kukhala mulimi, right? Mosati mulimi chabe mwadi afuna ikire anthu ili ngati ndiwe missionary, right? Akudera kumwe uliko arufuna afikira anthu mu njira teno ngati mene alipo amapanga matent, right? Ngati ukafikira anthu moteno muike Mulungu namba 1 yonse ndipona tino mmene upeza yani upeza mpumulo wako, right? So itere pamene. Okay. Tukuthokoza. I think panapati ndi chithunzithunzi chabwino kuti kuyambira mu Eden kuti chinali ndithu titha kuona plan yeniyeni yamu mene akufunira tikhalire, ndipo taona kuti si ku Genesis kokha taona kuti mpaka ku Miyambo mpaka ku Yesaya unalangiza mene tingakhalire nde tipitirize. Nde tinanenera muja kuti